Azul fell-awen. Encore une fois, ur d-rnan taɣect n Maɛtub, deg i s-qqaren dat taɛzibt. Pour pouvoir le suivre, guitare-nwen ilaq ad t-réglim d'autant plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard ad d-iffeɣ dagi, donc lexyuḍ-nwen ad sen-tserrḥem s deux cases. Kagina tizmerm ad t-id-tebɛem, et la chanson, les différentes notes ffɣent relativement facile. Donc allez, c'est parti. Voilà. Ad nɛiwed s ttawil, donc tkumaṣi. Ad nɛiwed encore une fois. Ad iruḥ ɣer deffir. Voilà, dagi ki tesɛa taɣect-agi. Après, ur tebɣim ara ad txedmem dagi, mi k-iwar Rebbi dagi teshel. Tzemrem ad tt-txedmem s le deuxième fil-agi. Txedmem-agi. Donc, tewɛer cwiya dagi. Allez, si ad d-ɛawdeɣ encore une fois yid-s. Voilà, ira tmurt, abu rrica akken qqaren, saḥitu.